Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinıy vkus Vostoka. Selâmü aleyküm, sayğılı seyirciler, sayğılı arqadaşlar! Bu mübarek aqşamıñız hayırlı olğanını tileymiz. Ramazan ayınıñ ilk qısımı rahmet qısımı olğan olsa ve biz de bu aynıñ da ilk on kününde bulunsaq, demek ki, rahmet künlerindemiz. Bunıñ üstüne bugün daa cuma künü de rastkeldi ve rahmetimiz ve bereketimiz daa qat-qat arttı ve şimdiki vaqıtta iftar bereketini de beraberlikte beklemektemiz, ATR telekanalı ve Al-RTV telekanalınıñ efirinde Ramazan bereketi programması çıqmaqta. Sayğılı seyirciler, bu mübarek ayımıznıñ endi birinci aftasını ozğarmaqtamız, yani bugün endi yedinci iftarnı qarşılaymız. Bugün Aqmescitte iftar vaqtı saat sekiz, doquznı 40 daqqa keçkende kirecektir. Ve bu vaqıtqa qadar, yani bu 40 daqqamıznı, yarım saatımıznı beraberlikte keçirecektirmiz. Bugün, sayğılı seyirciler, Qurman qasabasında, o yerdeki camide bol-bol cemaat iftarı keçirilecektir ve o yerde bizim çekim taqımımız bulunmaqta. Ve şimdi bizim bağımızda Seytcelil Halilov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Seytcelil, işte Qurmanğa barıp çıqtıñız degen ümüttemiz, o yerni nasıl kördiñiz ve Ramazannıñ birinci aftası o yerde nasıl keçken eken aceba? Selâm aleyküm, studiya, selâm aleyküm, İbraim. Merabalar, aziz teleseyircilerimiz. Epimiz Ramazan ayınıñ birinci aftası yekünlenmesi hayırlı olsun epimizge. Elbette, bir taraftan quvanç, başqasından ise efkâr, çünki bu ay er kes hayırlı işler yapmağa tırışa, aşıqa ve biz de, bizim taqımımız da aynı böyle insanlarnıñ sırasında. Şu sebepten biz Qırımda dolanamız ve bugün, aytqanıñız kibi, Qurmanğa Qurman qasabasına keldik ve bayağı meraqlı bir şeylernen tanış oldıq. Asılında pek güzel qarşıladılar, cuma namazlarını qıldılar. Elbet, rayon boyunca tahminen 18 biñ qırımtatar yaşay. Qurmannıñ özünde ise vatandaşlarımıznıñ 960 qorantası bar eken. Ve bugün biz meraqlı ailenen tanış oldıq. Server Muratovnıñ qorantası oldı. Olar Danilovka qasabasında yaşay. Bu, Qurmannıñ civarında yerleşken qırımtatarlan toplum yaşağan bir qasaba. Server bey Ramazan ayınıñ birinci künü öz 80 yıllığını qayd etti eken. Başından cenk, başından cenk, sürgünlik ve diger qıyınlıqlarnı keçirgen, 15 yıl devamında yerli cemaatnıñ mollası ola. Eki biñinci senesi ise Qırımdan birinciler sırasında acılıqqa bardı. Orazanı ömür arqadaşı Zera hanımnen tutalar. Acı Server bey Muratov er kün ağır çalışa, qoyları bar, işte, bostanları bar, evi bar, baqa, amma orazanı tutmaqnı bıraqmay, taşlamay ve dey ki, bu işten tek fayda körem. Sallallahu aleyhi ve sellem Peyğamberimiz aytqan kibi, evelkilerge buyurılğan kibi bizlerge de buyurılğan. Oraza ögrenseñ, halqnen berabersiñ, cemaatke bu şeyni añlatasıñ. Faydamız bunda. Oquğan dualarımız, tileklerimiz qabul boluşına özümiz de şanışlı bolamız. Men yaş ekende oraza tutqanda, Eki kün vıhodnoyımda oraza, anam ora, tur oraza tut bizmen dese, tutqanımda, ana, yüregim bitti, qarnım aç desem, balam, aytma, ayıptır, belkim birev qapıdan kirip kelse eşiter, endi sen çalışasıñ, balaban qızsıñ. Eñzi bilâ mineşşeytanirracim, bismillâirrahmanirrahim, men suvsamadım, men aç olmadım, episi untar ketersiñ. İşte, elbette, Zera hanımnıñ ayıbı iç te yoq. Biz de bütün Qırımğa tanıttırdıq, işte, o yaşlıqta ne aytqanını. Amma bu yaşlıqtır, bu er kes keçken bir devirdir. Şimdi ise biz Qurman qasabanıñ camisinde bulunamız. O, 1999 senesi quruldı. Caminiñ yanında hafızlıq medresesi de bar. İslâm talebeler islâm dinimizni ve diger ilimlerni ögreneler. Elhamdülillah, Ramazan künlerimizi çoq yahşı keçiremiz. Yani sabah kalkıyoruz, Quranımızı okuyoruz saat öğleye kadar. Yani çoq müthiş gibi yani geçiyor bizde, çoq güzel yani. Namazlar, ibadetlerimizi yapıyoruz. Bundan yani daa iyi bir şey olamaz yani. Çoq güzel geçer. Elbette, bundan da iyi şey olmazdır. Bugün mübarek cuma künü camide cuma namazları oquldı. İmam hacı Arsen Yaglıyev Ramazan ayı mevzusında vaaz ve hutbeni keçirdi. Aslında körem ki, halq endi yavaş-yavaş keleyatmaqta, aqşam namazlarına, vaazlarğa ve, elbette, iftarğa. Ne aytmağa isteyim, biz mında qalacaqmız ve ileride, ilerideki bağlarımızda da hacı Arsen ağa Yaglıyev ve Qurman hafızlıq medreseniñ müdir muavini Şaip bey Suleymanovnen qonuşacaqmız. İbraim, söz sizge. Çoq sağ ol, Tecelil qardaşım. Kerçekten de biz o yerdeki iftarnı, cemaat iftarını siznen beraberlikte taqip etecemiz ve daa meraqlı malümatlar mıtlaqqa eşitermiz, bunda eminmiz. Ve bu arada, sayğılı seyirciler, sizlerge, siziñ sofralarıñızğa da Bol Ramazan bereketi tigenini tileymiz. Meselâ, bizim soframızda bugün ne bar? Kene de er vaqıt olğanı kibi, bizim soframıznı şerbet tatlılıqları yaraştırmaqta ve eminmiz, inşallah, iftar vaqtında bu kibi tatlılıqlarnen iftarımıznı açsaq, zeinimiz daa tez çalışacaqtır, çünki birinciden elâl tatlılıqlar, ekinciden glükozanen zengin ve faydalı bir yemektir. Ve, elbette ki, Peyğamber Efendimiz bizge iftarlarnı da tatlı şeynen ya da sunen açmağa tevsiye etken edi. Sayğılı seyirciler, Ramazan ayınıñ bu künleri Quran saifelerinen biz şereflendiremiz ve bugün endi bizler Muqaddes Kitabımıznıñ yedinci cüzüne rast keldik. Onı, onen tanış olamız ve bu cüzde endi bizim sayğılı Ridvan ocamız meraqlı bir ayet sayladı ve nasıl ayet olğanını keliñiz endi artıq emen ondan özünden bileyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatud dunya illa la'ibun ve lehu. Ve led-darul ahiretu hayrun lillezine yettekun. Efela ta'qilun. Sadakallahul azim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Biz yedinci cüzge keldik ve oqudığım sure En'am suresiniñ 32-nci ayetidir. Oqudığım ayet-i kerimede Allahu Teala bizlerge ne buyurdılar? Ve mel hayatü dünya illa laibu ve lehu, Dünya ayatı tek oyun ve eglenceden ibarettir. Ve led-darul ahiretu hayrun lillezine yettekun, Allahtan saqınğan, Allah'a qarşı kelmekten qorqqan kimseler içün ahiret ayatı bardır ve o, daa güzeldir. Efelâ ta'qilûn, Ale daha aqıllanmaycaqsıñızmı? Ale daha aqlıñızı başıñızğa toplamaycaqsıñızmı? Allahu Teala bu ayet-i kerimede bizlerge aqıllı olmamız kerek olduğını añlatmaqtadır. Çünki bu dünya ayatı oyun ve eglenceden ibarettir ve kim bu oyun ve eglencege dalsa ve ahiretini unutsa, o kimse aqılsızdır. Böyleliknen, Allahu Teala bizlerge aqıllı olmamıznı ve bizlerge cennet saadetini ketirecek ahiret yurdumız içün daa çoq ğayret etmemizni, çalışmamıznı bizlerge tavsiye eteler. Allahu Teala cennet ve ceennemni yarattıqtan soñ Cibril aleyhisselamğa, Ey Cibril, bar baq, dep buyurdılar. Cibril de bardı, baqtı ve ayttı, Ya Rabbim, cennet o qadar güzel, o qadar dülber, men inanam, bütün qullarıñ cennetke tüşmek içün ğayret etecekler. Ceennem de o qadar çirkin, o qadar qorqunç, men inanam ki, bütün qullarıñ ceennemge tüşmemek içün qolundan keldigini yerine ketirirler. Soñ Allahu Teala aldı, cennetniñ etrafını adamların hoşuna ketmeycek, adamların begenmeycekleri şeylernen sardı. Ceennemniñ da etrafını adamların begeneceklerini, nefslerine hoş kelecek şeylerinen sardı ve Cibrilge kene de, Ey Cibril, bar baq, dedi. Cibril de bardı, baqtı ve ayttı, Ya Rabbim, cennetniñ etrafı hoş körünmegen, adamnıñ begenmeycekleri ya da oğa sankim çirkinmiş kibi körünecek şeylernen toldurıldı. Qorqam, adamlar bu şeylerden közleri qorqar ve cennetke tüşmezler. Cennetke tüşmekten qaçınırlar. Ve ceennemniñ da etrafı o qadar güzel ve dülber şeylernen sarıldı ki, qorqam adamlar o şeylerge aldanıp, o yoldan ketip, ceennemge tüşerler. Böyleliknen, Allahu Teala bizlerge Cennetke ketken yolnıñ tigenekli ve ağır bir yol olduğını işaret ettiler. Ceennemge ketken yolnıñ ise daa qolay, daa güzel ve daa sankim adamın hoşuna ketecek bir yol olduğını bizlerge işaret ettiler. Böyleliknen, bu dünyanıñ oyun ve eglencege çevirgen adam qolay yoldan ketip, soñunda ceennem çuqurına tüşemege maruz qalacaqtır. Amma tigeneklerge basa-basa, Nefsine hoş kelmese de, Allahu Taalânıñ emrini yerine ketirgen kimselerin aqibeti ise daa hayırlı ve daa yahşı olur. Çünkim adam bu dünyada ibadet yaptığı vaqıt nefsine hoş kelmese de, aslında soñu onıñ merhamettir, soñu onıñ yahşıdır. Ve yapılması qolaydır, mülkündir, tek nefsini buğa alıştırması kerektir. Amma ceennemge ketken yol pek qolay kösterilse de, oyun ve eglence olsa da, adam içün qolay körünse de, em bu dünyada onıñ aqibeti, sonucu yaramay ola, em ahirette de o adam mutsuz ve bedbaht kimseler arasında olacaqtır. Allahu Teala Onıñ rızasını qazanğan, Onıñ cennetini qazanğan, tigenekli yoldan yürip olğan qullarından eylesin. Kerçekten de Allah Teala o qadar merhametli ki, bizim cennetimizni, yani biz qazanmağa istegenimiz cennetni çeşit türlü tigeneklernen sarğan olsa da, Kerçekten mümin kişi içün bu tigenekler pek qorqunçlı körünmey. Meselâ, orazamıznı tutamız, lâkin çoqusı oraza tutqan insanlar ayta bile ki, iç de bir zorluq körmeymiz ve on yedi, on sekiz saat aşsız, susuz olsaq da, kene de Allağa şükür etemiz ve iç bir zorluq da duymağan kibi keçiremiz bu künlerimizni, deyler. Ve kerçekten de, sayğılı dostlar, bilesiñizmi, Ramazan ayı bu ayatımızğa yañı nazarnen baqmaq içün pek kelişken bir fırsattır ve mıtlaqa bu işte bizge Muqaddes Quran-ı Kerim kitabımız Bu işte yardımcımız olmaq kerektir. Ve bu yerde Peyğamber Efendimiz, salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir sözüni de hatırlay bilemiz. Peyğamber Efendimiz dedi ki, Bu insannı, bu dünya, yani bir insan bu dünya peşinde yürse ve öz maqsadını sadece bu dünyanen bağlağan olsa, Allah öyle yapacaq ki, onıñ köz ögünde er vaqıt faqırlıq olacaq. Çünki bilemiz, insan bir şeyni qazanğan soñ, başqasında daa yahşı bir şey körer, onı almağa ister, kene de köz ögünde faqırlıq olacaq. Onı alar, bilmeyim, daa yahşı maşina, daa yahşı ev alar, Kene de daa yahşısını körecek, kene köz özüñkini faqırlıq kibi körecektir. Ve Allah Teala dey ki, bu dünyanı özüne maqsat kibi alğan insan daima faqırlıqnı körecek. Lâkin bunıñ aksinde, ahiretteki maqsatnı öz ayatınıñ esas maqsadı olaraq alğan insan, mıtlaqqa Allah Teala onıñ fikirlerini birleştirecek ve öyle yapacaq ki, zenginlik onıñ kendisine özü kelecek ve asıl zenginlik insannıñ qalbinde olacaqtır ve bu, elbette ki, müminler içün bahşış etilgen büyük bir nimettir. Ebet, sayğılı seyirciler, asıl zenginlik, asıl servet ve aqiqiy baht ve şanslıq bizim yüregimizde olmaq kerektir. Bunıñ bir misali bardır, onıñ aqqında bizim Servet-i İslâm rubrikamızda söz etile ve bugün biz Afrikağa bir nazar taşlaymız. Ğarp Sudanda Mali devleti yerleşe ve Ceni şeerinen ğayet meşurdır. Şeer qadimiy vaqıtlarından berli islâm merkezi olaraq bellidir. Bu şeerde dünyanıñ taaciplendirici Ceni camisi yerleşe. Cami on üçünci asırda qurulğan. Seyyarede balçıqtan yapılğan Ceni camisi Sudan sahil mimarcılığınıñ nümünesidir. Caminiñ esas hususiyeti, banko qurucılıq malzemesidir. Banko, balçıq, piçen, pırnıç qabuğı, kübreden yapılğan toladır. Şeerde yağmur mevsimi başlağanda bina ğayıp olmağa başlay. Sağanaqlar bitken soñ yerli eali er yıllıq mahsus festivalni teşkil etip, camini ğayrıdan tikleyler. Caminiñ üç minaresi bar, er biri on bir metr yüksekliginde. Bütün qubbeler deve quşnıñ yımırtalarınen bezetilgenler. Bu yerler temizlikniñ ve mahsuldarlıqlarnıñ timsalleri sayılalar. Caminiñ içinde kolonnalarğa bölüngen uzun ayatlar ve bir qaç büyük zallar bar. Vnutri meçeti mnogo kolonn, tam oçen temno i tiho, vsё eto sozdaёt udivitelnuyu atmosferu duhovnosti i prostoty. U etih lyudey net deñeg, no est traditsii. Znayete, imam toy meçeti skazal mne, Naşe bogatstvo, eto naşi korni. I eto ponimayut vse, kto poseşçayet meçet, priezjaya iz raznih stran mira. Oni vidyat etu prostotu, polnuyu pokornost Gospodu, duhovnost i garmoniyu. Eñ büyük odalardan biri ibadet odası. Onıñ ölçüsi tahminen 50 metr uzunluğında ve 26 metr keñliginde. Taban topraqtan ve qumdan yapılğan. Bugünki künde Cenni camisi itibarğa lâyıq olğan yerlerden biri sayıla. Yerli eali içün cami ekinci ev ve şeerniñ maneviy merkezidir. Bu acayip caminiñ misalinde ne köre bilemiz, sayğılı seyirciler? Kerçekten de, mıtlaqqa bir de bir zenginlik ve mühteşemlik maddiy şeynen esaplanmamaq mümkün. Yani, mıtlaqa bir mühteşem evni körmege istesek, mermerni tasavur etmesek de ola, çünki çamurdan yapılğan binalar bile Kene de ğayet ayrette qaldıracaq binalar olmaq mümkün. Ve, sayğılı seyirciler, şunı da hatırlata bilemiz, bu Ramazan ayı, elbette ki, yardımlaşuv ayıdır. Ve müminler, musulmanlar biri-birine yardım etmek kerekler. Hususan, yoqsullarğa ve bazı bir imkânları sıñırlı olğan insanlarğa daa çoq diqqat ayırmaq kerektir bu ayda. Çünki Ramazan ayı bu yardımlaşuv ayıdır ve Ramazan ayında iç bir yoqsul kendisini yalıñız is etmek kerekmeydir, is etmemek kerek. Aksine, bir-birimizni bir ümmet, bir aile olaraq duymaq kerekmiz. Ve bu munasebetnen, sayğılı seyirciler, şunı ayta bilemiz, Qırım musulmanları diniy idaresi Ramazan ayında merhametlik aktsiyasını ilân etti. Yani er sene anane olaraq merhametlik aktsiyası keçirile ve bu ay devamında toplanılğan bütün paralar ya da hasta balaçıqlar, ya da faqır musulman ailelerine darqatılacaqtır ve böyleliknen Alla bizge böyle kene de sadaqa bermege bir imkân yaratadır. Sayğılı seyirciler, bugün bizler, aytqanımız kibi, Qurmannen canlı bağ quramız ve malüm olğanı kibi, Seydcelil qardaşımız aytqanı kibi, Qurman camisi yanında, o yerde hafızlıq medresesi de bar, yani o yerde bizim balaçıqlarımız, Qırımnıñ nesili, yañı nesili Quran-ı Kerimni ögrene ve başından soñuna qadar ezberlemege tırışa. Keliñiz, bu medrese aqqında tafsilâtlıca bileyik ve bu medrese aqqında qısqa bir levhamıznı seyir eteyik. Auzu billahi's-semi'il alim mineş-şeytanir-racim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Evel-ezelden Qırımda hafız unvanı ğayet şerefli sayılmaqtadır. Künümizde yarımadamızda Qurannıñ aqiqiy muafazalarını azırlağan eki medrese faaliyet köstermekte. Olardan biri, Qurmandaki hafızlıq medresesi. Bu diniy oquv yurtı 1998 senesi açıldı, 2007 seneden ise anda hafızlarnı azırlamağa başladılar. Medresede on bir, on dört yaşında oğlan balalar oquy. Olar islâm dininiñ esaslarını ve Qurannı ögreneler. Bizim medresemizde genel olaraq 22 talebe er yılı alına, 22 talebe oqutıla. Ondan da ğayrı, bizde eki sınıf oluşa. Birinci sınıf bu hafızlığa hazırlıq bir sınıfı, ekincisi sınıfı da bu sırf hafızlıq. Hafızlar sınıfına ciddiy seçimlerden keçip, tek alâ oquğan talebeler qabul oluna. Olar derslerine büyük avesliknen yanaşalar. Men eñ çoq Quran dersini begenem, çünki çünki Alla Quranda ayta, kim Qurannı tamamen ezberler, o cennetke kirer ve özün özünen birlikte başqa insanları da ala bilir. Derslerde berilgen malümatlarnı yüksek seviyede menimsemek içün medresede bütün şaraitler yaratıldı, muazzam ocalar, bol, yarıq sınıflar, qıntavlı yataq odası, aşhane ve raatlanmaq içün yer. Yıl-yıldan talebeler hafızlar arasında olıp keçken halqara yarışlarda iştirak eteler. Bu sene halqara bir. musabaqa keçirilgen edi. Bu musabaqada bizim ögrencilerimiz, bizim talebelerimiz iştirak etti. Bizim de talebelerimiz, Alla razı olsun, yedinci yerni qazanmağa nasip oldı. Bizim de içün bu büyük bir ğurur, çünki o yarışmada 40 memleket iştirak etken edi. Diniy derslerden ğayrı, talebeler diger fenlerden de bilgi alalar. Derslerden boş vaqıtları ise balaçıqlar santraç, masa tennisi ve futbol oynaylar. Olar medresede özlerini raat ve serbest is eteler. Medreseniñ çoqusı mezunlarınıñ yerli cemiyetlerde imamlıq yapmağa imkânları bar, alâ bitirgen mezunlar ise öz tasilini çetelde devam ete bileler. Levhamızda aytılğanı kibi, evel-ezelden Qırımda afız olmaq ğayet şerefli sayıla edi ve evelde kerçekten de, yani sürgünlikten evel, cenkten evel Qırımda biñlerce ve yüzlernen böyle hafızlar yaşağanını bilemiz, bunı bizim qartbaba ve bitalarımız da ayta bile. Şimdiki vaqıtta bu kibi hafızlarnı bizler belkim de onlarnen saya bilemiz, belkim de yigirmige yaqındır, belkim ondan daa ziyadecedir, lâkin er alda bu kibi meyilni köremiz ve Qırımda yañı afızlar, Quran-ı Kerimni saqlacaq insanlar toplanılmaqta, saqlanılmaqta. Ve bilgenimiz kibi, Quran-ı Kerimde Allah Teala vade ete ki, Quran-ı Kerim ebediy saqlanacaqtır, qıyamet kününe qadar saqlanacaq ve iç bir deñişmesiz olacaqtır. İşte, Quran-ı Kerimni qorçalaycaq ve saqlaycaq insanlar bu hafızlardır ve Alla cümlemizge bu kibi hafızlarnı Qırımda daa çoq sayıda körmege nasip eylesin. Şimdi ise biz kene de bu medresege yaqınlaşamız ve o yerde bizim çekim taqımımız çalışmaqta, o yerde insanlar endi iftarğa yaqınlaşalar ve keliñiz Seycilil qardaşımızğa kene de söz bereyik ve neler olıp keçkenini kene de ondan ögreneyik. Daa bir kere selâm aleykum bütün qoşulğan seyircilerimizge, daa bir kere selâm aleykum studiya. Körgeniniz kibi biz endi caminiñ azbarına keldik ve mında böyle qızğın bir sürette azırlıq körüne, qazanlar, çöñler qaynay, aşlar pişe ve halq iftarğa keleyata. Aqiqaten de er kün dersiñ bayram keçe ve bu bayramnıñ mında yerli reberi yanımda, yerli imam acı acı Arsen bey Yağlayev. Arsen bey, buyurıñız, işte, Ramazan ayında müslim, müslimler, musulmanlar nasıl areketlerge çoqça diqqat ayırmaq kerekler? Allah subhane ve taalâ bu yıl bize de nasip etti epimize Ramazan ayında oraza tutmağa. Hadis-i şerifte aytqan kibi, bir kimse Ramazan faziletine inanaraq ve mukâfatını Allahtan bekleyerek oraza tutsa, Onıñ keçmiş günahları af olunur. Demek, evelden musulman bizim halqımız oraza tutmaq kerekler. Tutqan kişiler da buna diqqat etmeye kerekler, yalan aytmaq, yalan ameliyat etmek ve ya öyle hastalıq kibi qalp hastalığı, iftira, öşek kibi bu şeylerden vazgeçmek kerekmiz. Çünki Peyğamberimiz salâtu ve selâm hadis-i şerifte aytqan kibi, birisi yalan ve ya bu areketleri etse, demek, onıñ oraza tutqanına ihtiyacı yoq. Açlıq kibi duyğan bir şey, nasıl deyim size, ete. Demek, orazası maqbul degil. Eñ çoq diqqat etecek bu yalan şeylere ibadet, zikr. Demek, eñ çoq tesbih, tilni qapatmaq içün çoq ne etecek? Zikr. Zikr, tesbih çekecek, ibadetler, taravih namazını Allah subhane ve taalâ da bu Ramazan ayında qat-qat başqa aylarnı baqıp, çünki ayların sultanı olğan biz bilemiz, Ramazan ayıdır. Ve bu ayda çoq sadaqa, yardım etmek, ibadetler, zikirler etmek musulmanların boynu borcudır. Arsen bey, biz mubarek aynıñ mubarek kününde, cuma kününde bulunamız ve siz bugün vaaz, hutbeler oqudıñız ve bu vaazlarıñızda nasıl mevzularğa çoqça diqqat ayırasıñız, nelerni çoqça noqtalaysıñız? Bugün cumada biz halqımızğa añlattıq, eñ çoq şimdi aytılğan şeylere diqqat çekmege kerekmiz, laflarımıza, aytqan laflarımıza, em de areketlerimize ve ya birisi musulman qardaşı başqa musulmannı yardımğa çağırsa, demek biz bunı da diqqat etmege kerekmiz. Ne içün degende, çünki bir musulman başqa musulman mutlaqa yardım, bir-birini yardım etmek kerekler. Buna şey diqqatnı çekemiz, bir-birimize yardım eteyik. Em de bu iftar çağırğanda halqımıznıñ biraz eksiklerimiz bar, men oraza tutmayım diye iftara kelmey. İşte Peyğamber salâtu ve selâm aytqan kibi, bir mecliste Allah aqqında aytılsa, Allah aqqında aytılsa ve başqa çetten bir adam duysa, kelip bu mecliske otursa, Allah subhane ve teala onıñ da günahı af eter. İşte halqımıza böyle tavsiye veya nasıl deyim, ricam bar, taravih iftara çağırğanda mutlaqa areket etmeye kerekler. Oraza tutsamı, tutmasa, kelsin, faydalansın. Yarım saatlıq evvel namazdan evvel vaazlar ola. Ramazan aqqında, oraza aqqında, işte birlik, beraberlik aqqında biz añlatamız, tırışamız. Bu içün halqımıza inşallah böyle tavsiyemiz bar. Buna mutlaqa davetimize cevap bersinler inşallah. Çoq sağ oluñız, Arsen bey. Men ise hatırlatam, ikmetli tevsiyelernen biznen Qurman qasabanıñ imamı Arsen bey Yağlıyev tanış etti. Sayılı dostlar, mında aslında ikmet saipleri yetiştirile de aytmağa mümkün, çünki Qurman qasabanıñ medresesi bütün Qırım boyunca belli ve mında çeşit Qırımnıñ yerlerinden, qasabalarından kelgen talebeler ögrene, bilgi ala ve şimdi mikrofon yanına Qurman hafızlıq medresesiniñ müdir muavini Şaip Suleymanovnı çağıram. Selâm aleyküm, Ramazan ayı hayırlı olsun. Aleyküm selâm, sağ oluñız. Bütün ümmetimizge de hayırlı olsun bu mübarek ay. Şaip bey, Ramazan ayı Quran ayı aytalar. Balalar bu ayı öz derslerini nasıldır şekilde deñiştirelermi, çoqça bu işke diqqat ayıralarmı? Elbette, biz er zamanki kibi Quran-ı Kerimni ezberleymiz, oquymız. Amma Ramazan ayında biz daa esasen, meselâ, er künü birer cüz oquymız. Yani muqabile bir şekilde er künü birer cüz dersten ayrı olaraq daa bir hatımlar yapamız. Er bir bala, Allağa şükürler olsun, birer hatım indire. Aslında Ramazan ayında musulmanlarğa Qurannı oqumaq bu bir farzmı ya da sünnetmi? Elbette, Quran-ı Kerim oquması bütün ayat içinde bir farzdır. Amma Ramazan ayında sevabı daa büyük olğanı içün, yani meselâ bilemiz ki, hadislerge köre, Quran oqumasınıñ sevabı Ramazan ayında 700 qadar daa artıla. Onıñ içün biz böyle bir mukafiyetni şey almaq içün, qazanmaq içün biz Quran-ı Kerimni daa çoq oquymız. Er bir arif içün 700 sevap qadar. Yani bu büyük bir raqamdır. Mına bu bütün sevaplarnı qazanmaq içün Quran oqumağa bilmegen insan ya da başlamağa niyetlengen insan neden başlamaq kerek aslında? Bilemiz ki, Ramazan ayında şeytanlar zıncılarğa baylana. Bu da bizim içün bir büyük bir fırsattır. Ne içün fırsattır? Bizim eksikliklerimiz varsa, bu eksikliklerimizni yerine ketirmektir. Er bir insannıñ bir eksikligi vardır. Elbette, özellikle, yani bir Quran-ı Kerimni bilmegen, oqumasını bilmegen ya da zayıfça oquğan ya daa bir şey olsa, mutlaqa Ramazan ayında bu Quran-ı Kerimni daa yahşıca oqumağa elifbelernen beraber, imamlarnen beraber bilemiz şimdi öyle bir programlar var. Er bir camide bir program var, Quran ögretme bir programı. O programlarğa uyacaq ve bu programlarnen beraber Quran-ı Kerimni bilmegenler oqumağa ögrenecekler, bilgenlerler de daa tekrar etip, daa hatım indirip öyle keçirmek kerekler. Çoq sağ oluñız, Şaip bey. Allah razı olsun. Sağ oluñız. Ramazan hayırlı olsun. Sayılı dostlar, işte daa bir kere hatırlatam, mikrofon yanında Qurman medreseniñ, hafızlıq medreseniñ müdir muavini Şaip bey Suleymanov bulundı. Biz ise caminiñ azbarında bulunamız ve köremiz ki, aqşam Namazınıñ vaqtı keleyatmaqta, şimdi insanlar da cami azbarına keleyatmaqta. Sayılı dostlar, biz ilerideki yayınlarda bu yerde olıp keçken vaqialarnen inşallah sizlerni de tanış etecekmiz. Şimdi ise sözni kene de studiyağa beremiz. İbraim. Çoq sağ ol, Secelil. Kerçekten de o mübarek yerlerde siznen beraber bulunğan kibi oldıq ve o yerdeki Mübarek yerlerge daa Ramazan bereketi de qoşuldı. Kerçekten de, yani, avada böyle bir Ramazan lezzeti is etilgenini, atta kilometrler aramızda olsa bile, kene de beraberlikte bunı is etemiz. Sayğılı seyirciler, neni hatırlata bilemiz, kerçekten de bu Ramazan avasını bizler mıtlaqa onıñ qadirine yetmek kerekmiz. Çünki sayılı künler bardır Ramazan ayında. Episi olıp 30 kün olacaq bu sene ve olardan yedisi endi keçti. Belki de bazı ögümizde qoyğan maqsatlarımızğa keregi kibi davranmağan olsaq, ya da bir de bir şeylerni qaçırğan olsaq, Alla cümlemizge yardımcı olsun ve Alla bizge küç berse, mıtlaqa maqsatlarımızğa yetişe bilecektirmiz, bunda iç şübemiz olmasın. Ve neni hatırlata bilemiz, bu Ramazan lezzetini bir-birimiznen paylaşmaq kerekmiz. Meselâ, bizim soframızda şerbet tatlılıqları bar. Elbette ki, er vaqıt bilgenimiz kibi, şerbet tatlılıqları, meselâ, Ramazan. Sofrasına qoyula bile ya da bir de bir kimse misafirlikke barsañız, paylaşa bilesiñiz ve men belesem, iç bir kimse peşman olmaz, aksine Ramazan sevinçi bundan tek artacaqtır. Bugün Aqmescitte ezan vaqtı saat doquznı 40 daqqa keçkende oqulacaqtır, yani bizim daa 20 daqqa vaqtımız bar ve bu mubarek daqqalarnı duanen keçirmege ve bir-birimizge yahşı sözler aytmaqnen keçirmege teklif etemiz ve şimdi de bizim yayınımıznıñ soñunda dua vaqtı kelgendir. Ve biz sizlernen yarınğa qadar sağlıqlaşamız, elferde körüşeyik, sağlıqnen qalıñız. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Ya Rabbim, Sen Rahmansıñ ve Rahimsiñ. Alemlerniñ Rabbi Sensiñ. Allahım, yalıñız Saña ibadet yaparmız. Senden yardım istermiz. Bizge doğru yolnı köster. Lüt ve ikramıña nail olğan kimselerniñ yolundan bizlerni yürgüz. Ğadapqa oğrağan günahkârlar ve sapıqlarnıñ yolundan degil. Ey Allahım! Sen Qadirsiñ. Er şey ancaq Seniñ istegiñnen olur. Allahım! Bizlerni qaderge doğru şekilde iman etken ve taqdiriñi doğru şekilde qabul etken müminlerden eyle. Bizim başımızğa ne kelse, hayırlısı olsun. Bu ayatta rast ketirgenimiz imtianlardan, sınavlardan doğrulıqnen keçeyik. Ya Rabbim! Bizim ve keçmişlerimizniñ günahlarını afu et. Hayır amellerimizni ise qabul et. Bizim yar ve yardımcımız ol.